Kadang ibu pun. Luar biasa. Ternyata malah dia cingake niki. Ada otlong Bali mau balik. Pengayah uling Lumbuan. Kesunaran kita. Ngalih galang. Pesadak. Liu ada lampu lah. Good. Nggih, sareng sami. Adi pegat-pegat kéné mie nah. Kocok, kocok. Baterainé kan ya. Oh, mie kocok. Wih, kéngkén carané ngocok mie? Kéngkén carané ngocok mie? Oh, kocok-kocok. Nggih, Om Swastiastu sareng sami niki. Semeton titiang saking Kebon, Kebon memang luar biasa. Ida Betara sampun napak pertiwi. Tukang papangé jaka papak. Ané pertama tukang papangé makaplugan. Nyeruduk. Bes kegedenan bayu. Sakémaon nika sampun semangat Ida danéné. Pangayahé napak Ida Betara tedun napak pertiwi nika suksemané. Titiang polih ngaturang ayah. Oke, oke. Pengayah uli Lumbuan ada. Uli Sulan ada. Uli Kebon ramé, bin. Ajak ke Siu. Ilang nolné bin ketelu. Wah, ukud uli Kebon. Bu Haji Slamet gén. Pergina Kebon ijo kadén. Ilang adi. Pensiun ya. Mangkin iki Ida Betara sampun magentos busana. Pengayah ten wénten. Bénjangan niki usan magentos Ida Betara, disampuné magentos busanan Ida Betara, mangda wénten ngajegang seni lan budaya tariné niki. Semangat Ida dané masyarakat Kebon. Né uli titiang kan menggih. Uli Kebon ukud sing ajak menggih. Berpikir dia, kalau ada pragina tambahan ané béné apa sing? Kendang nyéwa ka titiang. Pragina nyéwa ka Lumbuan. Ka Sulan masih. Pragina dini wau ukud ngaturang ayah. Yan bénjang niki mangda wénten jangkep tiang nunas niki ring sesuunan. Sanggup napi ten Ida dané muda-mudi Keboné jaga ngiringang Ida Betara napak pertiwi dados pragina. Sanggup napi ten? Iki wah ajak dua mah sanggup. Ané lénan tiga muda-mudiné. Adi ilang. Muda-mudi lepek-lepek kéné kali. Jaman jani muda-mudiné berjaman globalisasi. Asal bang udah HP nomor satu. Nomor satu, was ka pura jeung udah HP gén bisa selfiean ajak Ida Betara. Selfie. Ka pura om-om gitu kan. Jaman jani sakémaon niki lingsir-lingsiré harus kontrol diri, mawas diri. Dengan zaman globalisasi mangkin mangda nénten Ida dané alit-alit sareng sami terjerumus wit sangkaning I Wayan Google. Bin ada sinaran lampu bin ukud. Ini mau balik, pang ada di lubang yang balik. Wah, ukud san pergi tahuné. Niki aja siup malebas nih pergi nongé. Lemah niki tiang atur ayah. Nih, ayo nonton. Nih, harus nyak. Batas mau balik kan. Tiang ngaturang ayah mai mau porang, mau poréng nih, uluk-uluk Ida dané nih. Batas suruhnya mau balik kan sing nyak. Harus semangat, penonton harus luar biasa antusias. Mangkin disampuné Ida Betara napak pertiwi, mangkin iring bangkitkan seni lan budayané mangkin ring jagat Kebon. Énten, banggiang ané ngerah karya ring pasiar, banggiang ring pasiar. Bénjangan jinah tunasin numbas panganggé. Setuju énten? Setuju. Ah, ané pasiar pasti sing ada setuju. Yakti. Ané pasiar bejauh liu dini, bemani panganggo orang sukan praginané. Sumbangan dari alit-alit sané berangkat ka pasiar. Sané ring purian jaga ngaturang ayah, pang ja jangkep. Yén ten ngidang ngaturang ayah, jinah aturang. Tiang ten ngidang ngaturang jinah mapunia driki, tiang ngaturang ayah mangkin. Teja nunas sesari tiang driki. Yakti ten nunas amplop. Ada isin tamu. Tan, nggih. Lumbuan, Kebon, Sulan nika dados siki. Kikian malih siki. Niki nak perputaran luar biasa niki. Désa Sulané énten wénten Kikian, Lumbuan, Kebon, mangkin sampun terpilih kepala désa ring Lumbuan. Mangdané sida mangkin masikian kayuné ida dané membangun Désa Sulan, nah, nah. Tepuk tangan dumun. Yadiastun jagat Keboné ten wénten kepala désa. Ampun pensiun Bu Haji Kari. Mangkin ka Lumbuan kepala désané sakémaon mangkin iring. Mangda dados siki. Nggih, pilih titiang méja dados calon bupati. Bupati narit. Ten bupati napi kéné jeneng bupati. Idah-idah aturang ayah. Tunggul magadang kan wai bupati. Sing idang ruang masyarakat. Nggih, niki sampun nggih. Wih, ramé niki pecalang mabalih. Wih, mriki, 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 mriki. Ida Betara lingsir malih pas sedut. Jadi marginé kénten nyanan blodor. Ida Betara nya. Makelas-kelasan ané balih. Kelas ekonomi beter mablisan mani nutul engket. Nutul tungo jingkat. Kelas pipit, aipit, to pipit, pipit, pantul lo angin to. Pang sing damuan. Bajang, bajang. Pantun bajang. Janda. Sira nih kanganan nih makaco nih kau. Ini kan makaco niki janda. Oh, ini kau janda. Luar biasa nih. Bebeki san orang janda. Mane bos nalen ini waktu janda makan orang gitu lantas. Tuh, ini, Bu, aturang ayah mangkin titiang niki. Mangkin macerita titiang niki wentene ring swarga. Aduh, jebos. Nah, macerita titiang wentene mangkin titiang ring swarga, ngiring Ida Batara Indra. Wih, kaluitan swargane teh. Darwa bineda sing di palasan, iraga manyama jak dua. Paling melah kau-kauke nyeni, Dut. Pesuai banjine, Dut. Berpikir beli ngigel nih, memang aja kanginan nih. Dut. Pesuai banjine, Dut. Wow. Pesu. Jani jang pesu. Kami masih los jadi memunyi mene. Jani jang pesu, Bli. Majelep jang konden mah, pidan ngidang mesuang, Bli. Ah, pesu malu-malu macelep. Ijo ada unduk, amun sing macelep, sing ada nak pesu. Oh, harus macelep malu-malu pesu. Celep ah, malu-malu nyak pesu. Oh, nyak, santo jumah, Dut, Dut. Jani jang pesu, Bli. Jani. Antosang jang malu, Bli. Ya, memang ni si pesu ini. Bisa jok pecalang sih. Jak beli. Pecalang cang lah nyamoi makejang. Ah, ya, encing lah pecalang, nak beli dong lah pecalang dini. Agem beli, makelo beli ngemel-mel di depan lagut beli ngelah tunangan Men Adi agem. Jegeg Men Adi to. Hah? Tuh, jegeg Men Adi, yang jegeg, yang sekan, kalawan tunangan. Jegeg. Oh, jegeg, jegeg, yakti jegeg Men Adi nih. Pidan, bukan bajang. Menjadi? Nu jo. Oh, nu jegeg. Nasi kengkeng kawang. Ben gigis. Ben gigis. Ben usap. Cang kal magending malu beli. Nah, pesuang. Pang maciri masih pesun cange beli. Ah, saja. Kalau tadi. Darmo teduh. Nego konang. Nah, saja iraga idup di gumine darma patute mula. Tuh, raga jalan madasar bang darma iraga bersastra agama. Kalau tadi. Bakti. Panca suarane lantas iraga yen disubane raga subakti ngaturang salam, do masih sap iraga anu kiki do mana nyampak disangga. Kangguang ngigel to magending. Yén aliang bin bes liu cang ngigel. Bes liu magending. Bin bisa kejokan ngigel, gendingé lebih. Lebih gitu. Bang, aduh, aduh. Kéné bu gumin cangé pang tawang beli. Engkén gumin sih. Makejang megokan cang uli mugané angsok-angsok cara butuh tuh. Hah? Tuh orang butuh di pura nih tuh. Apa di pura sing dadi orang? Ngeres sih, munyi ciné nih, linggih Ida Batara nih. Pura nih, sing dadi orang butuh. Cang orang butuh penyor. Hah? Orang butuh penyor. Oh, kata dia megokan cara butuh penyor gitu nah, eh. Ada nang uling di selaé lemeng cang bangsok-angsok penyak jo cang ngigel. Nyén angsok? I Arda, I Rupa. Polo ni ijo kadén lakuna dong. Ijo ya, dadi pegawai lingkungan hidup. Tuni basa ibi sanjo basa mama tiang kal ngayah. Dong tuni semengan ngalih pengganti marung orang. Bo tungkul cang bo kadung ngabut tas. Oh, engkén. Yén beken sing cang ngabut tas, cang milu kal ngalih pengganti nesé. Nang nadi nesé koreng dadi nadi. Iya, engkén. Tek basang cangé. Mekok, mekok aja sih ke pergi nol ini. Bo demen kena cangé bukel semangat jani ben hidup jani lakarnya seni budaya wé. Di kebon sih gitu. Oh, tugasné patuh ngangsok mau ajuang mau seniné peman anu perkosa gitu. Eh, perkosa. Anu pipis sih perkosa. Peman sumbangan uling di anu ditu di merintah to. Pemerintah, ben pemerintah. To, bo. Sumbangan pemerintah to perkol. Perkosa. Prokosal. To, bo. Prokosal ada. To, bo. Mau ajuang anu mau peman apa bantuan, bantuan. Peman bantuan gitu. Di ngajuang bantuané kan semangat, wah, neken, bek-bekan neken. Mesti daftar hadir, bener. Jani pajak ngigel icané ini seni ngigel aung ke apa tuh. Sejabé di nopa nyak semangat, walau lebihan semangatné. Das mabar langsé. Déwa Ratu nak jani bu cerdas-cerdas, cerdas. Ajak nguluk-nguluk nyebak nyak bo. Yén cang pidat lok polos tugas SD. Oh, lok polos tugas SD. Lok polos. Kéngkén tugas SD sih, Jod? Kangin yo kangin, kau kau klot klot. Kéngkén yo perintah guru harus ikut. Yén jani kita bo. Oh, jani kita. Baru dipisahnya semangat, baru tuni semangat. Semangat. Ngidang kali pengganti dong. Tuh, bo. Yén cang pidan lén. Kéngkén pidan? Tugasné cang SD, pengalaman cang orang ben lugun cang ugan dadi murid. Oh, lugu ci dadi murid. Tapi cang sayang kén guru di sekolah. Adi bisa ci sayang ci di sekolah. Sayang cang sio-sio tiban cang di SD. Lén-lénan ada sing kanti kelas sio dini muridé. Eh, tiang mataken ring ida dané niki wénten SD sio tiban nggih. Yén cang ulian sayang nu kén guru, eh. Enem tiban biasané SD. Sio tiban kena tuh. Lebihan sayang tuh lamo, ping lu ci lamo. Yén lamo dangin tuh penido lah tuh. Apa adané tuh? Oh, tuh samo tuh. Sama adané tuh. Yén ulian sayang. Kecak. Oh, kecak. Oh. Wih, dong siji lengeh sih masuk. Tapi lu ngane ngeranang lu demen cang kén bu guru kan bahasa Indonesia jangan kita setengah man. Oh, bahasa Indonesia dari guru. Ada bahasa Indonesia dan setengah. Yang biasanya yang nilai yo 10. 10. 100 tuh. Cang dah setengah, Bang, oh. Ah, lebihan sih tuh. Bo lebih nu, lian cang sayang nu. Wih, matematik. Ah, kéngkén lantas matematik? Aji telu cang man. Adi bisa ci matematik aji telu? Pelajaran matematik nganti trauma cang man pelajaran matematik. Kudang benjolan cang ni nasi ni. Mau tok-tok. Kuliah matematik dong. Aji garisan. Oh, kéngkén mau ganti guru ping telu, bukan ping telu man ngetok nas cangé. Ulian cara lu otak. Tapi ané paling sedori nomor 4 lah cang guru jegég besik. Guru jegég besik. Bajang. Oh, bajang. Lugas. Ada kesannya tuh. Ada, cang. Memorinya ada. Bes kanti truna cang nu SD kan lah cang memori. Oke. Guru cangé bajang. Lah cang guru bajang sih gitu. Biasanya yén cang man pelajaran matematik tugas tuh hari Senin cang man. Hari Senin? Hari Senin man pelajaran matematik. Saya sedang pressure tuh kepala tuh. Apa? Karena hari Minggu man belajar. Memang persiapan hari Senin harus bisa menjawab matematik. Dija man prés otaké pules sing dadi bukel ngenehang hari Senin né. Uling hari malam Minggu petengné bujang sing dadi pules. Gara-gara ngenehang matematik. Hari Senin kel man pelajaran matematik, kéngkénang ngidemang mato, berusaha cang penyak ngidem. Kéngkén carané? Jam 1 koné nyak pules. Begitu mirip ulian bas kenyelé, nyak ngidem kejep. Jam 4 kontan jam bin. Oh, kalau terpikirkan, no? Beak ngelah cang daya. Engkén daya ci. Pokoknya cang ngelah tekad. Oké, kan tekad ci. Kal masuk cang hari Senin. Harus masuk. Pang tepuk. Seorang murid yang disiplin, yang taat terhadap guru, sing harus masuk. Sing yo ulian disilipin no cang. Ah, disilipin, disiplin. Disilipin. Disiplin. Disilipin. Nah, adik-adik, disiplin. Disilipin. Itu mau kelimputan mau ci. Disiplin. Disiplin. Tuh, Bo. Tuh, Bo, ya, sing ya ulian disiplin. Ah, nyai lo. Ulian gurun cangé jegég, oh, semangat cang masuk. Semangat. Pagi-pagi cang. Oh, iya. Mesugi dua jari. Dua. Nama sugi dua jari. Betul. Betul. Sret kita di mata langsung cang nyaluk panganggo. Tuh ngadang pecah kan tuh. Dugas tuh gumi gerit beli. Oh, dugas tuh SD gumi gerit. Gumi gerit. Mau bekal 50 rupiah. Apa mau bekal 50 rupiah? Man. Celana bedah. Celana kolor besik bak misi tungu. Masuk cang hari Senin ngabuk kantongnya bedah celana. Oh, bedah. Ini bedah, mau mandi bedah, amat. Begitu cang sing itu nunggu hari Senin. Cang ngelah masih SDM cangé kan lo, sumber daya manusia cangé lo. Oh, punya ide. Ngelah cang ide. Biasanya kan nomor 2 yang di depan cang negak. Berpikir cang kéngkén carana hari Senin nih pang masuk cang bersemangat cang dori cang negak. Yang biasanya masuk bersemangat, terus di depan harus negak. Sing masuk pang maan nepukin guru nih jegég. Oh, gitu. Tapi cang pang sing nyak tesukin guru gitu karena cang. Paman. Kayaknya. Begitu mara jam 8 masuk bu guru. Oh, masuk bu guru mara jam 8. Bu kipek-kipek matan bu guru. Eh, mata. Hah? Mata kasar bu guru tuh. Dija tuh mata kasar. Mata tuh kasar. Ibi tuh bagus numas kacamata, beli kacamatanya ada orang kaca peninggalan. Begitu kipek-kipek bu. Ketut Kartala mana ya? Kayak gua. Oh. Tuk, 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 tuk. Saya bu guru, kok gitu, cang, semangat, cang. Begitu, kita begitu, silakan maju ke depan, gitu, cang. Oh, maju, maju tuh. Dengan bersemangat, semangat. Ngangsang, tapi, ya, bu guru, apa akan bu guru takonkan, kok, gitu, bahasa kok di 10 tengah. Hah? Jadi, bahasa 10 setengah. Oh. Jadi bahasa ci seliputan. Apa yang kau takonkan? Ya, apa kan yang akan ibu guru pertakonkan, kok kayak kan? Yang penting kan guru ngerti, beli tuh ngerotes, beli. Oh, gitu. Munyi kan, beli. Oh, enggak ada yang penting. Ada hilang konsentrasi, cang. Oh. Ya, bu guru, apa kan, apa bu guru takonkan sama saya, kok kayak tuang? Oh, begitu, ya, ya. Terus kata lo, sekarang pelajaran apa? Pelajaran rematik, bu guru, kok. Oh, dia bilang lah. Pelajaran matematika. Ini beli dari cang. Ini beli dari cang. Ya, bu guru, sekarang pelajaran matik, kok kayak tuang. Ah, nah. Nah, ya, kalau begitu, Ketut Kartalo, ibu guru akan bertanya, silakanlah. Ya, ya. Lima tambah kecil. Lima tambah lima berapa, Ketut Kartalo? Berpikir cang sok-sok, biasanya ngapa cang katik mau pesel lagi karek. Oh. Kecak cuma. Bagaimana saya ini akan memikirkannya gitu kan? Mendingan atas begitu terpaksa jadi sini yang ngocak. Oh, mau pedekan sih. Ini cang ke depan, pedek no. Satu, dua, tiga. Baru lo limo ketek yang kemplang no limo. Nasi impas no ya garis yang bu guru. Oh. Cuman cang kemplang no ke bu guru. Begitu ya, terus. Kalau berhitung jangan pakai jeriji kayak mau. Sing mau jeriji. Mau. Harus menghafal. Harus, otaknya harus main. Kalau berhitung pakailah otak ya, Bang. Harus sama otak. Bagaimana ya otak saya di tengah kalau gitu? Eh, enggak. Ya, otak. Itu cang ngelah masih dayo. Kan jang-jang liman cang tengah sret oke tuang. Oh, mencelak di maji. Oh, bang sing bakat petek. Oh, pasti bakat petek. Lima tambah lima berapa kayak bang? Begitu ket bakat nyeledek cang uncak bu guru itu. Oh, nyeledek. Oh, bedek ya. Liwat gis turun matu nyeledek. Oh, oke. Sambilang cang nyaru-nyaru. Satu, dua. 11 bu guru. Adi tujuan sing ngalih bakti. Ya lima tambah lima tuh pasti 10 tuh. Coba satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. 10 lima tambah lima, ijo cuma 11. Yang tuh patok hitungan beli cang di daso tengah cang man matematik beli. Petakon beli tuh nak patok jago petakon bu guru. Mapating cang ketakon, kalau ibu guru tidak percaya, silakan seluk kantong saya, kok kéto. Oh, seluk kantong sih. Bu guruné jegég to nyeluk kantong cangé. Seluk kok kantong cangé srét kéto. Patingin cang ketakon bu guru. Bu guru, bu guru, lima tambah lima berapa? Kok kéto. Cang guru. Oh, ada. Lima tambah lima, satu, dua, 11. Tapi jangan bilang 11, kéto. Yang satu ini jangan dihitung, kéto. Ané besik to pogot, pogot apa kéngkén bentukné to? Jerijin sih ada nambah di tengah. Sing jeriji. Man? Batis muda to. Mara tumbuh, kondén misi jeriji. Kondén misi jeriji. Oh, sing. Bagaimana Bu Guru, seneng ya Bu Gurunya nyeluknya kantongnya saya, apa kéto? Misi kantongnya saya, bungut ci ja selimputan kan ngomong. Bahasa tengah, bahasa Indonesia. Ngomong bahasa Indonesia kan mesti bener. Lagi-lagi Bu Guru seluk kantong saya, oke. Terus seluk kantong. Aduh. Sangkan das, sangkan jani lén otak-otaké mau cerdas-cerdas lén. Oh, lén otaké. Sayang ke istri-istri jani pun lén. Yén istri-istri ke pura apa kadén aturné, Beli? Apa atur ke pura? Atur-aturné yén pidan biasa nyuun sokasi bolong. Nyuun sokasi ngemalek sing gengsi. Sing gengsi. Sing gengsi. Jani apa mawanan sing nyuun sokasi bolong? Adi kéto. Sandalné di 250. Kamen di 300. 300. Baju kebaya ben aji 350. Ah, udah to. Oh, mau 1 juta to. Jani nyuun sokasi bolong, lek atié. Oh, lek atié. Sangkan sing nyuun sokasi bolong. Apa sono? Paling sing bokor selako. Iya, sing bokor selako to, bokor mupir to. Buah-buahné misi apel merah. Apel merah. Anggur merah. Anggur merah. Sunkist, apel pir, pir, apel Storkbaker. Eh, iya ada apel Storkbaker. Men apel pir ada, apel Storkbaker pasti ada. Sing, ten ada apel kan apel pir. Ini apel Storkbaker. Ngaé-ngaé kan apel pir. Begitu yang apa mana lagi? Jani mau berubah, Ben. Sing nyak ya gitu. Meli dulang ané mau prado. Apa, mau prado? Mau prado jani dulangné. Kanggo sing ané di luar negeri ngalih buah-buahan. Iya, ngalih buah-buahan. Di Indomaret. Indomaret. Oh, larutan penyegar cap kaki tiga. Nak panas dalam Betara masih. Begitu di dulang misi Pocari Sweat. Pocari Sweat. Penyak nyenik-nyenik, iya, merucut gitu. Bantené sedidur ané cenik kanggo no. Ah, apa cenik? Yakult, Yakult. Mara jedok kau bantené di pura kengan Betara. Saya minum dua gitu. Mekangan ya Betara. Gara-gara nih berpikir nih. Mekangan, ya kan? Nih harus minum dua nih karena Yakult. Oh. Pocari Sweat. Karena itu Betara panas dalam. Oh. Ya, ya, Ibu Guru. Ada 11, Bu Guru. Artiné nak itu perkembangan zamané, Beli. Kéwala yén raosang sing kéto, yén suba dasarin kenehé tulus, ikhlas, apa aturné nak to utama? Utama. Biar gedé, biar cenik. Biar cenik. Terus sih nak anggon cang raos bebenyonan ngajak Beli, pengatur raosang. Membandingkan ada. Oh. Pang sing ulian yadnya, raga kéweh mayadnya. Oh. Pang sing ngaturang subaktiné, iraga memaksakan diri lantas subakti ring Ida Betara ulian utang meli kapel pir, apel sangke dan lain sebagainya. Nak to mula san ané mula ngranang. Yén suba dasar iragané tulus ikhlas, sida sidaning dong ngomong kén ja sida ben. Ngwetuang lantas yadnyané satwika. Yén naké ngelah mapi-mapi sing ngelah masih pelih. Pelih. Yén ané tuara ngelah mapi-mapi ngelah magentong dogan adané to tamasika yadnya. Tamasika yadnya. Terus sing rajasika yadnya. Ah, sing mesti raga kéngkén carané raga pang rajas lawan tamasé pang dadi satwika. Satwika. Ah, iraga to pang iraga mayadnyané ngingenin yadnya, sesidan iraga ngidangé, mongké iraga ngidangé, amonto raga mayadnya. Nah. Pang ulian nikéng tuas iraga mayadnya, pang sing ulian kada keterpaksaan. Mula gitu. Ah, nah, adané lantas beli ajak ci dini di swarga loka. Ngiring lantas kadi sapamardegan Ida Betaran beli Betaran cang. Ida Betara Iswara. Iswara. Cang mamarekan ngajak beli dini di swarga loka. Di swarga loka. Yén ninar gamayang suarané té. Kéné suargané. Bener. Kadi rasa ngangobin pisan to. Wih, Déwa Ratu. Ngelangenin pisan ya. Tumbén jani cang maan mamarekan di suarga, Beli. Ya pidan-pidanan ija sing marekan. Pidan-pidanan yén sing di Kediri Raja. Itu Calonarang to. Jadi tumbén di suarga. Jani di suarga. Oh, tumbén jani marekan jak Betara. Apa ya mirip pikamkam ida lan jani tunasang. Pang sing cang ajak beli ngranayang. Reda lantas kawibawan linggih ida. Ida Betara Iswara. Bener. Latang-latang tangkil Ida Betara Iswara. Ora. Awa kalih sampun ayas mijil sira Hyang Iswara. Ratu, Ratu Betara Iswara durus anggan palungguh cokor ratu I Déwa Medal, titiang sareng adin titiang sampun jaga natak sapamedal anggan palungguh cokor ratu. Disubana lantas jangkep ida antuk japa mantra. Nah, saja betul. Sapamedal ida lantas. Paragayan déwa ané kabaos bacakan catur wedané tuka sregep ring anggan ida. Nah, saja betul. Durus, durus, aduh, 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 aduh. Sama Weda, Yajur Weda, kata-kataning Bathara. Jeg jangkep sastrané to. Nak Ida Betara né. Yayu gemeter kang perlu diutara. Ari sapamedal idané magenceran jagaté, Bu, magenceran guminé. Wah, wah, iya, wah, iya, wah, kas, witang, terawan. Muang Surya Candra. Raga. Nggih, titiang. Ayu, tekitun lumaring parian. Rikapan, rikapan titiang purun tuna sayaga. Rikanyekaning ring kadi sapamedal Palungguh Betara, durus-durus saratu. Dut, ritatkala Ida nganggén agelung sané rebah, mabadong mawaratna, makampuk ringsing ringin, sayuwakti kapinawa prabawan anggan Palungguh Cokor I Ratu, natan wénten nyaman pada. Tapi malih sampun modak sakancan sekar pucuk bang. Wih, Déwa Ratu. Ija bakal aliang saé. Ya, inggih, ya. Napi sané makawanan anggan Palungguh Cokor I Ratu nganggé punika sekar sané mawarna barak utawi sekar pucuk bang? Inggih, terus, napi punika? Samangkéné titiang sauninga, Ratu. Pang sing ngawag iraga nganggon sekar pucuk bang. Nah, ada ketatuan. Ada ketatuané napi punika? Sing ngawag ané madan catur sanak. Nah. Apa buin yén sing nawang, siapa sing taén lakar ngepitang sastra ketatuan né madan sekar wali bang, dong ngawang-ngawang ning panang ngawang. Ya, ya. Trilokané pur buah suah. Pur buah suah. Pur. Bubur kacang ijo. Ah, bubur. Artiné di gumi ini. Ah, bubur. Beten. Bubur sekadi. Apa beten lu? Iya, ning beten ing agama titiang. Akéh wénten ning beten. Apa to, Bli? Iya, ada beten. Ada Sumati. Sing déwané maksud. Oh, déwané. Oh. Déwané ning beten niki. Kawéntenan déwané beten. Adi sing. Oh. Adi boko-boko to. Yén di pur buah suah, pur beten tanah. Yén suah, suah di pur buah, buah, buah di pur. Ah, sing buah di dur, moyong. Buahné di dur, moyong. Adi di dur. Yén suahné dini. Nah, ada buah kacang, ten. Yén buahné sing di dur. Sing. Suahné di jauh. Suahné, yén di suah aliang sekadi Sang Hyang Kutu. Kira brengsek. Satu. Nah, yén ci brengsek. Yén api. Yén Ah, do ci banyol, banyol. Do cewek. Yén déwané yén di pur. Di pur, pur buah suah. Beten, sa ananta boga. Beten. Sing, yén Sang Hyang Trimurti. Oh, Brahma, Wisnu, Iswara. Iswara wénten mriki dados klian. Klian rajan. Iswara cuma adan klian, Iswara adan Betara. Iswara to ada Betara. Iswara cuma sini boleh kuat nih, Bang. Liu tidak punya pemadam-madam Iswara. Liu, sugro titiang, sugro titiang Ratu Paduka Betara. Asapunika sané mawisesa ring jagat tigané Ratu. Oh, iya. Peh, di pempadané to. Ya beli di pempadané, liu modélé. Kéngkén modél. Di pempadané liu modélé. Ini kéngkén, hah? Telu wénten di pempadané. Ada itu ada bisa apa? Aduh, aduh, batis empat. Batis empat. Batis telu. Yang batis telu, bin? Mesti batis. Ah, yang batis empat. Uluk, uluk, uluk. Sing, hati yang kita kamu ajak uluk. Sing di pempadané, Ratu masih di pempadané, dia nak uluk aja ke pempadané. Nah, wong kang Ratu, Ratu, dewa, Ratu. Sekadi batis empat uluk. Mabatis telu kuluk encas. Sing mabatis dadi kuluk onyang. Beli permada adané beli kemudian déwa timbang beli cara kuluk solék, solék. Pempatné tuh. Iya, di pempatné. gamean sakadi mikrolet pan Cokor I Déwa. Inti jelek aja. Di Bangli nak mikrolet kan pun Bangli ya. Pempatné mikrolet parkir bedah bané besik. Aduh, déwa, ini aduh, déwa. Sakadi Sang Hyang Catur Muka maplemah ring anggan Palungguh Gusti. Palungguh Betara. Sugra titiang inget-ingetang titiang patih-patih. Boya. Boya ci ngancuk, bangun ci kalau kelas sayang déwa. Sabehan uling tuni titiang ten ngidang bangun. Bangun nang ukuran sini. Oh, kadén aporin bangun isep uling tuni. Eh, kesengso né bangun. Ya bangun. Wayan ya, nyak bangun uling tuni. Wayan nyén. Wayan Bongol. Boya titiang tuh. Terus. Inggih titiang, titiang aran. Dados kacangel sapamargan anggan Palungguh Ratu Betara. Kanti meta kang undang akan duka. Wih, cara bulan itu. Lamrem tato dana anggan Palungguh Ratu. Ini titiang. Jadi beli aturan-aturan ring linggih Ida, ring pikam-kam Ida Betara. Ratu, Ratu Betara, anggan Palungguh Cokor I Ratu mangkin mangdané tangkil Ida Betara Narada. Wénten menawi ta bebaosan tel pawedanan Ida Betara Narada. Menawi ta Ratu ring sajeroning sida kawéntenan siptan swarga sakadi mangkin Ratu sampun mawikanin Ratu. Mangkin wénten raris kadi tel pawecanan Ida Betara Narada. Katiba ring tiang-tiang mangdén prasida ngiring Palungguh Ratu tangkil ring anggan Ida. Inggih, adi anggan Palungguh Cokor I Ratu mangda tangkil. Menawi ta wénten pawecana sané mabuat jaga Mangkin gitu. Ini dap-dapan, dap-dapan. Ini, Pak, ini tadi sapunika ngiring-ngiring. Mesandekan, mesandek. Oh, ya, mesandek, terus. Mesandekan riin bagian-bagian titiang pacang menang gitu. Ketunan Ida Batara Iswara mangda tangkil ring déwék gelahé. Kénten mapan lén, Ida nak suba ngwikanin, Ida Bhagawantan Déwata nawasarana dini di swarga. Mirib Ida suba ngwikanin tekén sitan swarga. Swargané cara jani. Duh, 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 Ida cang ajak beli duén pengerasang, beli ongkek jani. Cek bagus mara swarga. Yén jani raosang sing nepukin tanggu cang ajak beli. Hah? Lah jani tunasang ring linggih Ida. Lah, tentu. Ratu, Ratu. Bhagawantan Déwata nawasanga Palungguh Ratu Betara Narada durus-durus medal Palungguh Ratu. Titiang parekan kalih sampun sayaga nyangrus pamedal Palungguh Ratu. Ratu durus, durus medal, Ratu Paranda Narada. Pinaka Bhagawanta Puri cekalan, makepiahan, swarga loka. Titiang, titiang. Titiang nénten purun saya Ratu. Terus, nang rangkaian bumi jati, suba pawikan jati, Mulia kasih Raden Tirta Sanjiwani, nak cang larang. to né, ané naktor-naktor to. Yén tawang benul laka, jani orang apa ngaran laka? Napi nu laka? Maksud suara tamak. Kéngkénang nak tawang laka. U laka. Apa? U laka. U. U. La. La. Ko. Ko. U laka. U laka. Ko. Ko artiné. Oh. Adi aluh kéto. Dia napi nu laka sir? Dia Dan Dewi. Pokoknya, Dewi ada guru kan. Joh, nah, itu nama wikan. Ampunang sama-sama tuh, joh, iki ada joh. Di selat, di selat yang ada itu. Selat, selat tembok. Oh, selat tembok. Nika sampun guru metekan, mepetekan dasar 11 dadosné. Bén besik nika ampun trijéné melecet, melecet. Nika ten ja guru sing guru jaman SD. Iya, malu nih. Apa, apa kesuwan? Eh, ageng ratu, ratu ampun isuk muan aku. Tidak, tugas bapak nu truna. Tugas bapak nu truna. Man, kirim-kirim. Tugas bapak nu truna. Jak undang cewek ada begler-begler bapak. Awak kan bapak ampunan tuh kénten. Apa? Apa? Tumben jani bapak. Bahasa beli di luar begler-begler. Ih, kambing ngeweri ampunan. Kambing di kuburan, begler-begler. Yakti tuh. Hah, yakti tuh. Apa? Begler-begler. Wah, iya. Cicik. Cicik, ayo. Yén atur itu. Eh, Ratu. Cicik, koné ampun kita minta ngaturin, aduh, aduh. Wah, yang penting gratis. Ya, mampu oke. Lah, udah, udah. Aduh, ya. Yén kantun wénten ngaturin, kantun bersidang, Ratu. Tergantung rayu. Tergantung rayu makanan. Rayu makanan. Ratu Branda, mumpung singgih bapa kénten. Eh, bapa Branda, bapa. Ratu Branda, menika bapa. Jangan dadi bapa. Sing dadi, Ratu Branda dadi to orang cening dadi orang bapa dadi. Branda swarga dadi. Branda swarga dadi. Baru mabapa-bapa, ada jejang dadi mabapa. Bapa betul, bapa dadi, bapa, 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 jadi wong dadi kelak, sing dadi bapa, bapa. Sira wong dadi kelak. Iya. Nggih. Aduh, Pak. Mang, dia sing ruwet. Mangkin titiang metaken singgih Branda, mumpung ledang singgih Branda ngedune. Apa, apa, melakonkan? Kénten mumpung lakonkan. Mumpung ngraosang kénten, Bro. Mangkin singgih Branda kan sampun wreda, sampun lingsir, Bro. Oh, suba ngeret madan. Sampun madué jati. Suba. Ya, suba. Ya, tadi Branda nganggon kopi helm. Eh, helm. Apa? Jok helm Ratu Branda nganggen Siwa Krana. Kén Siwa Krana. Mendéné dorné. Né wong ada helm pengaman Branda, helm ada. Dia bakal tuntas Branda sing nganggon helm. Ndas Branda makapluk. Sing ndas. Itu mendas. Né nyaman merdah adané. Helm. Né helm. Yén singgih Branda sampun madué jati, sampun singgih. Dados kénten, kénten sareng Branda istri. Sing dadi kulit-kulit kénten. Soprano buang ada. Iya, iya. Mau kénten-kénten, iya, peragakan. Oh, diperagakan. Bulan-bulan ngomong tak prana. Aduh, singgih prana dados maplecut-plecutan. Dadi, dadi. Prana nek sulinggih pas nonton betakon. Apa? Itu, itu, nak prana istri, prana dari prana. Dados sapunika, pesu prana istri, itu, itu. Men yén nak sampun sulinggih semakénten. Dadi. Napi anggén? Napi anggén? Dadi, dadi, ya. Punapi carané nika? Mangda, mangda suci malih. Nggih. Wah, yang parana, nggih. Lanang proyek, yang parana istri. Nggih. Ané nyalang pedang nika nyalang nang proyek. Nggih. Tuni semang prana mengalis nur mengala. Tapi sarangané malih, lis nur mengala. Buka nyuk ngadeg. Pada karo prana. Kita muan tetlu ngelintik. Buka nyuk ngadeg di apa? Oh, wai. Oh, wai ngelintik tetlu. Semangné betapa kencang-kencang ngampilang. Buka nyuk ngadeg tetlu pasti ping telu ratu. Iya. Ah, ping telu prana. Wah, apa iki? Iya, sing nawang. Lugas TV totone karo kuat gitu ya, ada perlu pasang. Makanya perlu ada pembukaan. Atau dia tuh ada di dalam dia, ada di petang berada kita. Berpikir dah otak yang hebat. Ngeras otak sih. Patut serotak ini. Asal begitu, lu buka, lu buka. Sing nak buka, buka. Ada nak buka, ada nak buka. Bapuk. Ubud. Ngilangang dasa malam, ada jaluk panau. Ngilang dasa malam manusia. Titiang ten ning bapuk ten jeng orang. Bapuk, piratu singgih prana nenten mabaos kadi sapunika. Eh? Nggih. Ada aluk tadi prana. Ada orang aluk, yén aluk mah tiang ngelem gitu. Pecah komplit, panjang ke jani tawang. Tadi mawinan komplain apa itu? Pas liunan prana ngemang sesari, ringit panjang. Liunan ngambil sesari ringit. Ah, yén sing, yén sing, yén sing ngemang sesari. Oh, di payu mau belanja lagi, yo. Kewas, kewas tadi prana. Ah, kalau jadi mau bikin visi, nggih. Aku mengarang bulan, mengarang bulan. Tangiang tilo kata yo. Harus semua yang dari prana. Kalau ya, no. Kan bener, aduh. Oh, apa itu? Liu. Bagus tawang, jani. Eh? Nah, apa? Masa? Apa kan? Masa dibuka? Apa itu? Énten tu titiang uling tugas niki. Eh. Naik titiang kubu siki. Eh. Paon dapur. Eh. Wénten ten durus ngrabin titiang ngantos-ngantosan kuasa ngrabin ten wénten, ten wénten kuasa ngrabin. Oh. Kaya mangkin ten merab. Ten merab. Pinunasan dewasa apa kal puji kena prana. Nika sampun titiang nunas dewasa ngrabin, Du. Oh, kal nunas dewasa ngrabin. Inggih. Anu citin pidan kita. Pidan citin ngrabin. Menika ampun dewasa ten teka-teka orin tiang ngrabin. Dong, bojo bang bapa dewasa, Ci. Kok di belakang bang dewasa, Ci, sing idang jemak. Bocor, prana. Ada bisa teka dewasa, Ci, melaksana. Cang sing, cang, cang ngrabin, cang tunasan penguasa ngrabin. Oh, Pak. Itu apa dewasa? Mawinan uyan wénten titiang nunas niki prana mangda wénten dewasa ngrabin. Halo. Angkat asih perang pakat sini ngrabin. Sini jomin bulan. Dan kita dibakar penyemah kayak ngrabin. Halo. Halo, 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 kan. Prana, yén prana kampung Medui Jati kan rangkaian suba, dados demi prana. Prana. Sing degit, degit. Mun wau keras-keras kénten, Di ngorin prana main aku dia. Ngorin prana menang apa ngorin memunyi? Apa kénten kecrét bos prana. Wah. Jadi ngorin prana main ngayah menang, menang apa sing memunyi? Di ngorin ngayah kita, dipastika mesti memunyi. Sing bedekit-dekit. Rondang to kan wénten. Yén kelayain pun tinggal. Wéh, Ratu saklek randeg né. Wah. Aduh, randeg karo Patih Anom mipidan. Rana yén sing negeng tuas bakti ring linggih Ida Betara. Lut, ben prana lut, lut, menjadi ini. Ini anu dini apa dangin, anu dangin apa dauh. Dauh. Prana gitu, menjadi dauh. Wah. Tuh, tuh, yén ada né dangin, kan ini perhitungan. Wah. Yén sing ji lumas. Prana, selendang rauh jam 7 prana menini suup pula. Akad di jeroan makundi. Napi? Yén sing makundi, katokil bapa mas. Mang, Ida Betara. Mangda polisi prana wikanin. Nggih. Duaning wawone masandekan banyakin biji. Rauh saking Puncak Nyambuer. Apa? Puncak Nyambuer. Eh, Puncak Nyambu. Eh, Puncak Nyambu, tuh. Prana berlaku. Ida Betara tedun. Ah, rauh. Kenyal sih. Ngiring Ida Betara kenyal. Antuk semangaté ilang, kenyal titiangé. Eh, sakit apa sih dia apa sih, Bang? Dia tuh semangat. Kemudian kenyal titiang majalan, kan trukné kakéné niku, kenyalan trukné titiang. Apa rin metakon ke truk, kéngkén mobil trukné, yes, yes. Kenyal, pasti kenyal. Can. Hah? Can. Sekan. Sekan tuh. Sekan. Can. Wah, bani orang kenyal ya, jani orang. Aduh, prana. Niki ada di dia sampun ngayah tuh. Ampun suwé ngayah, sejak kenyal-kenyal. Yén sekan di kenyal, aku kenyal. Kan. Yén kenyal tau kaya, ada udah naik kok kita. Titiang ten bani ngaku kenyal, pang ten pegat yasan titiangé. Apa metakon? Udah juta menang tau. Apa yang akan prana takonkan? Oh, iya. Eh, metakon apa prana takon? Apa metakon udah juta menang? Men prana nakénang udah juta, prana kan mau bicara Cina. Eh, baik, masih takon. Men, yén ampun kebicara. Sip, asik, bobok. Apa juta juta? Juta juta menang. Oke. Oke. Iya, aku tahu. Kan presiden bilang itu. Déréng boleh. Hah? Déréng. Oke, Bang. Ratusan juta. Nggih. Iya, banyak juta. Toko tunas. Apa menapa? Enten apa? Enten apa? Udah, udah masyarakat ini banyak kuda petunas oleh bidang. Yén jani ngadegang busanan Ida Betara, nelang umpama 500 juta, yén panjaké kuda miliar, kada petunas Ida Betara. Kuda miliar petunas. Sing kena bermiliar-miliar. Wéh, Mat. Iya. Apa metakon? Takon ku bapa. Apa? Lu nya. Turunan apa? Karena punya apa? Wéh, saking berbagai arah tuh. Paicané wénten duaning sangkaning sumaluk kramane. Wénten tuh sumbangan wénten. Eh, ada sumbangan. Nggih. Amun kal ada sumbangan, tuh ayo kok beda. Sira. Nggih. Berarti kan mapan prana iki. Lah itu mapan. Ah, sumbangan. Orang sing, orang sing. Sumbangan kan ya, bener, lunas kita apa? Ya sumbangan kan untuk fakir miskin. Nah. Iki punya tuh. Ya, nah. Nggih. Jadi orang sumbangan. Wah, prana. Wah, prana, prana. Sumbangan fakir miskin, orang tidak mampu disumbangi. Disumbangi. Yén ke pura laku tuh, ikhlas. Yén mani di pura di luar, neng penyeker tuh orang sumbangan. Yén sumbangan tuh bangun. Yén punia, oh, nah. Yén ada metakon, sumbangan dija utang dan sumbangan, punia wénten. Kemudian ngadeg pura, main pura, ngadeg Betara, main sumbangan. Aget jam beluk jam. Jelas bakat sumbangan orang. Kan pura parkir miskin. Lah, otak aduh. Untung agak pinter sih. Cair otak sih. Sing dadi tunas. Nyén orang cair otak. Aduh, Betara, titiang tampil ke pura, titiang tunas, Bang. Tunas kan bisa di pura. Titiang nénten, Ratu Singgih Betara, titiang matur suksma antuk paican Ratu sampun. Matur niki bisa. Matur, maturan bisa. Ratu Betara, titiang tampil ke pura, titiang ngaturin parama dewa suksma. Sampun, ah. Matur kaya mangkin titiang kantun murid. Patut tunas ke pura, ah. Sing dadi tunas. Nggih. Suksma iraga idup harus bebeda. Apa jadi macam tuh? Rumah. Apa tuh pusing? Apa tuh senang? Senang. Kok kenyataan itu belum, eh? Kok ayah pembelulang, bokir, kok merantau gedé? Betul. Tuh, kawan sih. Tuh, simpul. Niasan Ida Betara. Arcangan Ida Betara, ada bawa pasti kok ada, ada. Tuh, niasan acétana lawan cétana. Purusa pradana, lima pradana, bumi. Tuh, orang baru, tidur, ada. Lawaning Pastika ada Windu, Windu to Widi. Windu to Widi. Ada nak kelinggih, ada yang Betara kelinggih. Sing. Ayo, anu ada Betara kelinggih banyak, sing ada. Ancang yang itu Betara ada. Ada Betara Pawati. Sorong ada. Bakal ajeng-ajeng karatané, awaji, api, getih, bunga. Ya, tuak, lawan arah, yang pokok itu raja, oh, buta kala, sing Betara, Ratu. Oh, pemangku, buta, Ratu. Pemangku, baik, ini, Ratu, Ratu, Ratu Pranda. Hei, pemargian penerangan. Wis, wis, wis. Kan ada. Sing, sing. Ini kok keluar dari dulu, ada di. Nawegang singgih Pranda. Nanging nénten panjang titiang matur duaning sapuniki siptan jagaté. Di kowe murda karo jani, Kin. Sampun, duaning sampun. Sampun, sampun lénan duaning titiang, titiang. Sampun taler titiang polih tangkil ring Ida Betara Iswara. Mangda Ida Betara Iswara mangkin tangkil nganggan Palungguh Cokor Ratu. Niki tangkil apa? Ayo mangkin dibayu kedap lawan sira anak yang Iswara. Ning, apa ngranang ngake buka bapa nawa kene dewa? Apa ampun sida Ida Betara Iswara tangkil apa kene bapa? Wih, bocah raosang. Papan lén mula siptan swarga cara jani. Aduh, lain hak nemu ipanan. Kali Semara. Ini penjaga Kali Semara. Wes, ya, Ana ri kahanan jagat raya nglaraken tapa. Di jagat di gumi di mercapada nglarang tapa. Ane medalan, ane pesing ayo. Ayo, ayo mangke, Gus Panumaya. Sira Hyang Iswara nanaku menak sira Hyang Betara. Sané mangkin singgih Pranda mangda ngenikain kadi. Jani mantuk nang Betara Iswara. Mangda Betara Brahma sumpah. Wah, Betara Brahma bekedun ka mercapada. Sané mangkin Betara Iswara mangda kedun. Betara Mahadewa sumpah. Matemah kalau baru. Barang Bandung. Tang sida juga mengapa. Sing dang ngidang masih walian. Ida Betari Uma ka mercapada. Sané mangkin Betara Wisnu juga menati bukan boleh. Ya, itu, Ratu. Kata kamping itu, Betara Wisnu supo masih betul. Waro masih sida. Iya, kaya mangkin mah tahu kena timbul. Lagi, lagi. Singgih Ratu, Ratu Betara Iswara medal, medal Palungguh Ratu. Terus, Ratu, mamitang lugra titiang, Ratu Betara Narada. titiang wantah kadi sapawacanan Ida Batara Iswara. Né pesu adan jelema jelék lawan rua apa ikatan. Rua periode. Pang ujan mara kejap subuh yuk. Pang panas pekelo, makani bicara ku yuk, yuk ujan. Luluh kono riko kana, sétra bebajangan. Alih ja biang déwané ditu di sétra bebajangan. Pinaka dika ana lima. Medek, menuju rika kana. Yo, ibu tu anak kita biasa. Ané anggon déwa painget ditu nak ada cihna nyén kacening. Pinaka parupayan lingga nyucuk akasa, ditu alih biang déwané nak ditu biang déwané namun yoga semadi. Apa ningan itu? Pinaka niasan singga yang simbol. Masan ditu mula linggih niasan Ida Batara Siwa semadinén. Orang pesan ninaké buka bapa ané nitahang kening. Yén tan puput ibu. Pét pradé ipun déwané sing lakar ngiring widang swarga. Da pesan yén déwa matulak mai ka swarga. Jani ada panugrahan bapa kapin cening sing ada lén parkarupayan Sang Hyang Sapuh Jagat. Nyudi rupa Betara Iswara. Mapan biang déwané suka matemahan juga olih panugrahan. Jani bapa mapaweh panugrahan kapin cening, I Déwa matemahan Sang Hyang Sapuh Jagat. Sing ade dong ai-ai. Inggih. Ana alungguh ri bahana. Ih, suari katua. Bahwa suari katua. Bapa kéto mapiteket kapin cening jani idih bapa jani raos ceningé, idep ceningé men kéngkén. Durusang-durusang matur, Ratu. Yén kadi asapunika té pawacanan anggan Palungguh Betara, titiang sumadia nak jaga tedun ka Majapahit. Oh, ayo makan, bapa. Nah, yén begitu galang kayun bapané, bapa lakar ngicén Déwa Panugrahan, bapa ngadeg di Swaloka, majalan Déwa kema tedun ka Mercapada. Mercapada. Terus. Ya. Inggih titiang, Ratu. Di pidan mawali ka Swaloka, kagak bapa. Napi, napi tu? Lak, lak, lak. Inggih, tu yén wénten alin-alin titiang dagang nih. Tahu alin-alin basa ngaten dong apa? Tulus ikhlas di kebun. Inggih, baktin titiang. Ayo, ayo, ayo. Inggih, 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 inggih. Adi sapunika terus. Inggih, inggih, Ratu. Duh, Déwa Ratu, ning. Marasa galang tengah kalih buka jani. Ida Betara Narada pemang, mang panugrahan, apa ica panugrahan Ida Betara Suara. Sajeroning pabligbagan, bebaosan suba madan nemu gelang. Nemu gelang. Ida Betara Suara ngiring kadi titah Ida Betara Siwa, pacang tedun ka Sengkala. Jani cang tugas ajak beli lakar ngiring. Ngiringan Ida Betara Suara. Ayo, terus. Tiang, tiang. Nah, bangun aku dah sini. Ngiringan tadi. Terus, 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 keluarga, terus. Ayo, tangan terus, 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 terus. Ngiring, ngiring. Tedun, dumun, tedun, ka Mercapada, ring dija minab. Nggih. Nggih, kali. Ngiring, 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 ngiring. Silakan, silakan. Menawi to wénten panjak ring mercapada, ngiring mataken dumun. Ambilang masilipan, masilipan. Boya titiang durus, siapa durus? Wah.